Welcome! Iti Drip Irrigation Basics. Maikatlo a Paset, Panagmantener ti Sistema. Ti panangdalos kadagiti filter mo, ket napatig unay a paset ti panangmantener iti sistema ti drip irrigation. Madlaw mo a panawenen tapno dalusan ti filter mo no makitam a nababbaba ti presyon iti pressure gauge iti ungto ti filter ngem ti presyon iti upstream gauge. Pamatmat na daytoy nga addabara iti filter isu nga saan nga umdas ti panagayos ti danom a mangipasimudaag a panawenen tapno dalusan ti filter. Ti umuna nga addang ket no adda danom nga agay ayos iti nababa nga ayos ken nababa a presyon. Mabalin mo aluktan ti flash cap iti baba. Palubusan na daytoy dagiti rugit iti filter. Idepend ti sistema ti danom, isubli ti flash cap. Ken kalpasan na, mabalin mo aluktan ti balay ti filter tapno maikat ti filter iti uneg. Daytoy ket maysa a screen filter. Ngem ti disc filter ket sumurot met laeng iti umasping a pamayan. Mabalin mo nga ikaten ti filter iti balay na. Bugwam ti napartak ken kalpasan na bugwan ti filter babaen ti hose wenno iti timba a danom. Kalpasan na mabalin ka nga agusar iti daan a sipilyo wenno dagiti ramay mo tapno siya annad a maikat mo ti anyaman a nabati a sediment nga adda sadyay. Masapol nga agannad ka tapno saan mo unay a mapuwersa ti panagdalus mo, tapno saan a mapirdi ti filter. Saan kamit laeng nga agusar ti anyaman a nagaspang unay, kas iti wire brush, kas pagarigan. Kasayaatan nga agusar ti banag a nalukneng, kalpasan a madalusam daytan, banlawa manen sakam to'y subli day balay na. Ken siguradwem a nairot ti pannakay kapit na. Luktam manen ti danumen, ken kitaem no adda nyaman a panagtedted. Ti periodiko a panag-flush kadagiti drip line ket makatulong a mangikat kadagiti sediment ken mangpaatiddog iti panagbiagda. Mangikabil dagiti self-flashing end cap wenno agusar iti pamayan ti panagserra kadagiti linya maamang pabalin iti nalaka a panaglukat manen kadagitoy para iti panag-flush. Luktam dagiti murdong dagiti linya akayat mo nga i-flush ken bayam nga agtaray ti danom manipod iti sistemam kadagita amang idoron iti anyaman a sediment ken rugit. Kalpasan ti panag-flush iserram latamanen dagiti murdong dagiti linyan. Regular ang magna kadagiti talon mo tapno mamonitor no adda tedted. Dagiti paddle ken napitak a lugar ket nasayaat ang mangipamatmat a sapulen. Nangina ken nasayang dagiti panagtedted ken mabalin akay papanan na asaan ang makagunod dagiti mulam iti umdas a danom. Gagangay ang makasarak kadagiti babasit a panagtedted iti drip line mo. Dagitoy ket mabalin ang naggapo ti aksidente apan nakadadael manipod kadagiti ramit ang mausar kadagiti operasyon iti talon kas iti panagruot wenno gapo kadagiti ayop amang ngalngal kadagiti linya. Makatulong no adda ti sabalipay a coupling mo tapno maitunos iti kadakkel ti drip line nga usarem tapno napartak a matarimaan ti anyaman apan nakaburak amang markay ti lokasyon ti panagtedted. Kalpasan na, idepend ti danom iti dayta alinya. Agusar ti remyenta apang putid tapno makaaramid iti nadalos a kwadrado. Putden ti agarup kagudwa pulgada, aginggay ti maysa pulgada, iti agsumbangir asikigan ti nadadael a paset. Tapno maikat day tabasit a paset ti drip line, mangikabil iti coupler tapno may konektar manen ti dua asikigan ti drip line, ken siguradwen nga umiso ti kadakkelda ken natalged a may bagay. Luktan manen ti danom tapno maamuan no nasaya at ti panagtarimaam ken saan nga agtedtedted. Kas palagip, inot a luktan ken iserra dagiti balbula tapno makatulong amang laped iti pannakaburak ti sistema. Usarem ti umno a pressure regulator tapno may tunos kadagiti espesipikasyon ti managaramid iti drip line mo.
Dagitoy a simple nga aramid ti panangmentenar ket makatulong tapno ag talinaed a nasayaat ti panagandar ti sistema ti drip irrigation mo ken mang paatidog iti kapaot ti panagbiag dagiti paset. Namnamaen mi dagitoy a video ket nakaipaay ken ka iti sumagmamano pan nakaawat to kasanorugyan ti drip irrigation. Maidawat abuyaem ti paset may sakin dwa para iti impormasyon kadagiti paset ti sistema ken sumagmamano ti para iti disenyo ken panangipasdek. Adu a panagyaman kadagiti kasosyo mi iti komunidad kastamit laeng iti USDA OPPE iti panangipaayda iti pondo para iti pan nakapataod daytoy a video ken dagiti mainaig nga materyales ti outreach. Magunod dagiti bersyon daytoy a serye ti video iti pagsasao nga Ingles, Ilocano, Mandarin Chinese, ken Thai. May dawat akitaem dagiti link kadagiti video note para iti adupay a resource a mabalin na makatulong ken ka. Naragsak a panagmula ken ka.